Music Box Caerdydd. Lle ar gyfer practisio, dweud y gwir. Be dyn ni'n neud, met? Practisio. Sgwennu can, ie? Na, practisio, sgwennu can. Nid sgwennu can. Na, sgwennu can, ie. Mas o ddi, os chi eisiau dweud. Ie, so nath ni wneud yr Sengl ola yma. Bach yn gymlaeth, achos o'n i... O fi a Sean yn gorfod dod i Gaerdydd. Am y penwythnos wedyn. Ti ddod i fo ma i wneud y can i gyd mewn dydd? Ie, fo'n eitha hectic, ond... Mwnd yr ola o'na. Ie, cael chdi. Cael ymlacio ar ôl hyn. Exactly. Coozy. Dwi'n meddwl bod yr safon wedi mynd yn well ac mae'r ffordd da ni'n sgwennu'r caneuon hefyd wedi mynd yn rhywbeth bach fwy fatha da ni'n collaborate lot mwy o. Ie, mae pethau yn sicr wedi bod yn fwy hectic os o gynna ni'r Sengl cynta'n barod jyst mater o recordio a rewisio yn ôl ond mae sgwennu'r caneuon wedi bod yn eitha hectic ond. Be wyt ti'n meddwl sa'n mynd yn iawn yn y drums ar y byd? Mae'n gallu gorffan efo crash ar diwedd y penny lla'n gallu gorffan efo crash. Mae'n rhaid gormod i ffwrdd, ond dwi'n meddwl y cwpl o misoedd cynta 2012 mewn fod yn... Ac oedd i dda. Go for